Kerido televidentenan di Solucion TV, un saludo fraternal, ku pas di Señor por ta ku nos den nos momento ku nos bai den nos resumen number 9, ku ta trata di e gran konflikto i e iglesia tempran. E versíkulo di memoria ta saká for di Hechos kapítulo 4, versíkulo 13, i e ta bisa: "Ora nan a mira e kurashi di Pedro i Juan i a realisá ku nan tabata hòmbernan sin skol komun, nan a keda asombrá i a tuma nota ku e hòmbernan aki tabata kana ku Hesus." E palabra kurashi òf konfiansa ta nifiká ku Pedro i Juan tabatin e balor, e balentia i e libertat pa papia di Hesus apesar ku nan no tabata hòmbernan eduká, ni i apesar tambe di riesgo i peliger ku nan tabata kore. E palabra kurashi, konfiansa ta sugerí un prontitut, esta un purá pa papia ku no tabata ser sperá di hendenan ku no tabatin edukashon. I e kurashi for di e momento ei a bira e rasgo di distintivo di obra di iglesia tempran. Esta e apòstelnan ku tabata prediká evangelio, di akuerdo ku Hechos 28, versíkulo 31, 2 Korintio tambe, kapítulo 7, versíkulo 4, i 1 Juan, kapítulo 4, versíkulo 17 i 15, versíkulo 14. E konsilio di Sanhedrin tabata sa ku Pedro i Juan tabata karesé di edukashon. P'esei nan a keda sorprendí kon Hesus a logra kambia nan bida, lokual a konvensé e konsilio di poder ku Kristu Hesus tin. Tabata komo si fuera ta Hesus mes nan tabata bibu dilanti nan wowonan den persona di e dos disipelnan aki. Anto, Dios mes a bisa ku ta pasó el a stima mundu asina tantu ku pa esnan ku konosé i aseptá Kristu, e nòmber di Kristu Hesus di Nazaret ta e úniko berdadero fuente di liberashon i salbashon, di akuerdo ku Juan kapítulo 3, versíkulo 16, Hechos kapítulo 4, versíkulo 12. Nos mes no por vense nos propio prehuisionan òf resistí e forsanan di maldat, eksepto pa medio di e forsa di e poder di Spiritu Santu. Ta ora nos pasa tempu ku Hesus, Spiritu Santu ta impreshoná nos kurason i mente ku e bèrdat di evangelio, di moda ku nos ta kapas pa vense e forsanan di maldat ku ta prevení nos di testifiká pa Kristu, kende ta e úniko kaminda i ta pa medio di dje so nos mester buska salbashon si nos ta anhelá pa ta salbá. Di akuerdo ku Juan 14, versíkulo 6 i Juan 17, versíkulo 3. Pa e kristian ku ta papia den representashon di su maestro, su mayor poder i mas grandi konvikshon ta bini ora ku e ta den komunion ku Hesus, pa medio di orashon, meditashon i kompañerismo den tur su aktividatnan di bida. E klase di komunion aki ku e Divino Señor ta proporshoná un privilegio ku tin un balor inkalkulabel, un poder ku ta transformá, un serie di responsabilidatnan pa sirbi Kristu Hesus. I esaki tabata e kaso ku e disipelnan despues ku nan a pasa 40 dia den komunion ku Kristu despues di su resurekshon, nan por a komprondé mihó e reino di Dios, di akuerdo ku Hechos kapítulo 1, 3, anto 1 Korintio kapítulo 15, versíkulo 4 te ku 7. Promé, pasobra promé nan no tabatin un persepshon korekto di Hesus su obra di salbashon i establesimentu di su reino. Nan propio prehuisionan i noshonnan prekonsipiá di loke mester a sosodé ku Hesus a desorientá e disipelnan, poniendo ku nan a pèrdè e vishon di propósito divino di reino di Dios. Nan tabata ke pa Kristu ta un libertadó polítiko i militar. I tabata kere ku Hesus lo libera nan, lo libera nan di e opreshon i di e di e romanonan i establesé su reino terenal. Nan no tabata ke un siervo sufriente, kende mester a keda krusifiká di akuerdo ku Isaías kapítulo 53. Ku otro palabra, e disípulonan a faya di komprondé korektamente Kristu su berdadero mishon komo e Mesías i e propósito divino di su Reino spiritual ku mester a keda establesé den kurason i bida di tur kreyente. Esaki di akuerdo ku Lukas kapítulo 17 versíkulo 21. Nos ta mira tambe komo ku e disípulonan no a komprondé e naturalesa di e Reino di Dios, Kristu a yama nan atenshon direktamente riba e obra ku nan mester hasi miéntras ku e a subi bai shelu pa intersedé pa humanidat serka su Tata. Es sir ku nos no mester spekulá atraves di e apòstelnan, pasobra el a bisa e apòstelnan esei, e ta konta pa nos tambe ku nos no mester spekulá riba e regreso di Kristu Hesus, paso ta su Tata, pa medio di su mes outoridat, ta fiha e tempu i e époka den kual e echosnan mester okurí. Esaki di akuerdo ku Hechos kapítulo unu versíkulonan seis te ku ocho. E ta bisa nos, E presensia di e poder di Dios ta permanesé den kreyente, den e den kreyentenan, den e persona di e Spiritu Santu. Anto ta p'esei Hesus a bisa nan pa nan keda huntu na Herusalèm te ora ku nan wòrdu batisá ku e Spiritu Santu, di akuerdo ku Hechosnan kapítulo uno versíkulonan kuater i sinku, pa asina risibí e poder interior di e Spiritu Santu, di moda ku nan por proklamá e evangelio ku outoridat i hiba otronan na Dios. Anto ta di e manera aki, yená ku e spiritu di Dios, Hesus pa medio di nan lo kontinuá ku su obra ku e mes a kuminsá riba e tera. Estando uní den Kristu, e disipelnan por a spera kompañerismo dje poder di e spiritu santu i koperashon dje angelnan selestial. Kedando di un akuerdo, perseverando den orashon i evaluando loke Skritura ta bisa, spiritu santu a impreshoná e bèrdat riba nan mente i a paresé manera lenganan di kandela riba kada un di nan. Asina Hechos kapítulo un versíkulo diestres te ku diesseis ta bisa nos, pero Hechosnan kapítulo dos versíkulo dos te ku kuater tambe. Nos ta mira ku Dios ta hasi tur klase di milager pa plama su evangelio. Usando, Dios a usa komo dieshete idioma pa yama personanan pa ta su siguidónan, sin importá e rasa, e koló, e nashonalidat i e idioma ku nan ta papia. Anto, di akuerdo ku Génesis kapítulo 11 versíkulo un te ku nuebe, Dios a konfundí e idioma dje habitantenan di tera ku kier a konstruí e Toren di Babel, i pa impidí nan esfuerso arogante i bobo i di maldat, Dios a plama nan riba e kara di henter tera. Anto na Pentekostes a sosodé nèt kontrali. E multitut ku tabata papia literalmente otro idioma a presentá a presensiá un espektákulo milagroso ora kada hudiu di diferente nashonalidat i ku tabata di bishita na Herúsalèm por a rekonosé nan idioma i nan a mira e apòstelnan ehersé nan ministerio pa medio dje presensia i e poder dje spiritu santu. E diferente lenganan ta simbolisá e mensahe i e komunikashon dje evangelio, miéntras ku e kandela ta denotá e presensia purifikadó di Dios ku ta konsumí tur e elementonan indeseabel den nos bida i ta sende e vlam di nos kurason ku na su turno ta pega otro bidanan na kandela. Anto na Pentekostes, Dios a konfirmá e balides dje ministerio dje spiritu santu mediante kandela ku ta simbolisá ku e presensia di Dios ta. ta na alkanse di tur ku ta kere den dje. Pa medio di fe den Kristu Hesus, transformashon di karakter ta tuma lugá mediante obedensia i un konmoshon profundo di kurason, esta di kombertí, lo esnan kombertí anto lo tin un mente di Kristu i e boluntat di Dios. Anto ta esaki ta e motibu pakiko Pedro por a boutisá 3000 kreyente ku a risibí e palabra, di akuerdo ku Echosnan kapítulo 2 versíkulonan 37 te ku 41. Anto di akuerdo ku e e kapítulo den e buki di Echosnan, kapítulo 4 versíkulo 1 te ku 30, nos ta mira einan e ta papia di nos di e gobernantenan ku ta enserá e saserdote i e kapitan di e guardia di tèmpel huntu ku e saduseonan. Nan a keda disgustá ora nan a tende Pedro i Huan prediká e resurekshon dj'esun ku nan a asesiná. Espesialmente e saduseonan, un sekta chikí pero riko i poderoso ku no tabata kere den resurekshon, a bira furioso Pasobra nan a sinti ku nan doktrina tabata den peliger i ku nan reputashon a keda komprometí. Nos por esei den Echosnan 23, versíkulo 8, anto Mateo 22 tambe ta duna nos kon nan tabata, ki tipo di hende nan tabata ta, di Mateo 22, versíkulo 23 te ku 33. Anto a propósito, no, Tèstamènt Nobo ta bisa nos Ku ningun sa den nos no ta mira den Laat mi bisa asin, nos no ta mira den niun kaminda den Tèstamènt Nobo ku ningun saduseo a yega di aseptá e evangelio. Anto aunke míles a wòrdu kombertí, nan a menasá i prohibí Juan i Pedro pa di prediká den nòmber di Hesus, i a enkarselá nan tambe pasobra nan tabata proklamá Hesus e resurekshon for di e mortonan. Nan a ser ribá dilanti e mesun konsilio di Sanedrin ku a kondená Hesukristu na morto. Nos por lesa den Lukas kapítulo 22 versíkulo 6, 6. Einan Pedro i Juan a a enkontrá ku e mesun hòmbernan ku a klama pa e sanger di Hesukristu. Mi ta papiando di Anás i di Kaifas. Nos por lesa nan den Juan kapítulo 18, versíkulonan 12 te ku 14, 24 i 28. E hendenan aki no tabata gusta ningun siguidó di Hesus. Juan kapítulo 11, versíkulo 49 te ku 51 ta splika nos esei. I ta p'esei ta komprendibel tambe ku e saserdotenan, e guardianan, e ansianonan ku ta representá e elemento laiko di Sanedrin i e eskribanan ku ta e huristanan, interpretenan di lei, nan tabata nan a keda resentí dor di e enseñansanan di Kristu resusitá, ya ku nan no a spera ku despues dje morto di Kristu lo bai tin mas resurekshon. Anto ta meskos ku Kristu, ku gran poder i outoridat, yená ku spiritu santu, Pedro i Juan tabata prediká un Salbador krusifiká i resusitá. Nan a kaba, pa kolmo, nan a kaba e mira kon nan a kaba di kura un mendigu lam na entrada di e tèmpel. Nos por lesa den Hechos kapítulo 3 kompleto. I na mes momento ku nan tabata klama ku outoridat di Kristu, nan a keda metí tambe den e gran konflikto, kual ta un bataya real ku ta tuma lugá rondó di kada ser humano. Anto e bataya ta ta wòrdu ehersé entre e e e ehérsito invisibel di e e angelnan fiel, kontra esnan ku a bira desleal na Kristu. Gemendi e gran konflikto a keda manifestá mediante e terkedat i e kondukta opositor na Dios Kristu di parti di e gobernantenan ku a rechasá ku persistensia e lus di Dios i nan mes a hoga e konvikshon dje Spiritu Santu ora ku nan a rechasá e yamada di arepentimentu. Ora ku nan a rebeldiá i a maltratá e hòmbernan pa medio di kual Dios tabata obra. Anto mi ta bisa, rumannan, dje mesun manera aki. E pekadó ku mantené su mes firme den kontinuo resistensia ta koloká su mes for dje alkanse dje spiritu santu. Nos ta bai papia algu di Esteban awoki, ku el a wòrdu matá pa medio di piedra, el a wòrdu piedrá. E tabata un, promé ku Esteban bira un martirio, e tabata un hòmber íntrego, yen di fe, sabiduria, grasia, poder di e Spiritu Santu i e tabata tin un sensibilidat enorme pa Dios. Nos por lesa den Hechosnan kapítulo seis, versíkulonan ocho te ku dies. Su efikasia den atministrashon i predikamentu dje palabra a hib'é den un diskushon ku hòmbernan di snoa ku a instigá otronan pa bisa ku Esteban tabata blasfemá kontra Moises i kontra Dios. Lamentablemente, dilanti konsilio, Esteban a dikta su propio sentensia di morto i tabata un preludio di un fin violento, pasobra miembronan di Sanandrin no por a permití ku nan motibunan maligno ta keda deskubrí. Pero promé ku ku Esteban a wòrdu matá ku piedra, el a wòrdu permití pa respondé kontra e akusashon di blasfemia. Nos por lesa den Hechosnan kapítulo shete versíkulo un te ku 53. Anto einan Esteban a demostrá ku Abraham a adorá Dios korektamente, versíkulo dos, ku Dios a skohe e patriarkanan promé ku Moises a nanse. Esteban a mustra di kiko e tabernákulo i e tèmpel a ser konstruí i ku Moises a testifiká di Kristu, nos por lesa den versíkulo 37, Anto ku tur e seremonianan eksterno a ser ordená di akuerdo ku e modelo dje santuario selestial, i pa eksistí solamente pa un tempu korto. Versíkulo 44, Ke men di Esteban a reprendé e miembronan di konsilio pa nan rebelion, pa nan forma di no a warda e lei i pa motibu ku nan a mata Kristu Hesus, di kende e profetanan a presidí ku e lo bolbe na tera. Versíkulo 51 te ku 53 di e kapítulo di Hechos, kapítulo Hechos, kapítulo shete di e buki di Hechos ta bisa nos. Ke men di, Esteban su bida ta un desafio kontinuo pa tur kristian. Komo esun promé ku a muri pa su fe den Kristu Hesus i den su evangelio, su sakrifisio ta motivá preguntanan manera kuantu riesgo nos ta kore den sigui Kristu i si nos ta dispuesto pa muri pa Kristu i ku en bèrdat nos ke biba pa Kristu. Ke men di, Esteban a laga tras ku e esfuerso ku nos mester hasi pa logra lo ekselente den tareanan insignifikante, pasobra Esteban tabata un distribuidor di alimento den iglesia promé ku el a bira e predikador elokuente. Es desir, e esfuerso ku nos ta hasi pa ta ekselente den kosnan insignifikativo ta prepará nos mes pa responsabilidatnan mas grandi i ku e konosementu berdadero di Dios ta guia nos na akshonnan práktiko i pa nos por ta kompasivo na fabor di otronan, manera tabata e kaso ku Esteban. E lei tokante alimento puro i impuro ku nos ta haña den Levítikonan kapítulo 11 a hasi ku tabata difísil pa e hudiunan i e gentilnan kome huntu. pa motibu dje riesgo di kontaminashon. Anto den e vishon ku Pedro a haña, mi ta papiando di Hechosnan kapítulo dies, versíkulo un te ku 20, un angel a ordená Kornelio, un gentil ofisial romano ku tabata devoto, e angel a ordená Kornelio pa e manda buska Pedro pa Señor por siña Pedro ku e no mester rechasá gentilnan ni mira nan komo hendenan inferior ku Dios no ta redemí. Pasó Pedro tabata bou dje impreshon ku e ofisial romano ei lo no por a aseptá Kristu pa motibu ku e ta un gentil. Pero despues ku Dios a konfirmá Pedro dor di yena henter e famia di Kornelio ku su spiritu santu, Pedro a realisá ku no a ked'é ningun otro opshon sino di prediká na e famia ei kompleto e bon nobonan di salbashon den Kristu Hesus, pa despues bautisá nan i risibí nan komo iglesia den e kresiente iglesia kristian. Anto mediante Kornelio, Dios ta dunando nos un ehemplo klásiko di su disposishon pa usa medionan fuera di lo komun pa yega na esnan ku en bèrdat ku tin deseo di konosé Dios. Dios ta mustra nos den e vision aki ku e no tin ku e no tin favorito, e no ta skonde pa esnan ku ta deseá di enkontrá kuné. Dios a konkistá Kornelio i henter su famia despues ku Kornelio a buska Dios ku intensidat mediante orashon. Kornelio a reverensiá Dios, siendo un hòmber piadoso ku a buta su fe den akshon i tabata generoso den supli e nesesidatnan di otronan, nos por hesé den Hechos kapítulo dies versíkulo dos. Kemen di Kornelio su eksperensia ku Dios ta siña nos ku Dios ta yega na tur hende ku tin deseo di konosé i ku su evangelio ta na alkanse di tur hende i ku na tur lugá Den e konfinnan di e mundu aki tin hendenan ku ta ansioso pa kere i konosé Dios. Anto ora nos di bèrdat ta deseá di buska e bèrdat i ser obediente na e lus di Dios, e lus ku Dios ta duna nos, Dios ta rekompensá nos generosamente, pasobra ya Dios a deribá e murayanan di separashon mediante e morto di Kristu Hesus na Kalvario. Anto mediante Pedro, Dios a siña nos ku su plan divino ta na ta na un alkanse mundial. Dios a habri e porta di su iglesia, esta e kurason di su pueblo, pa nan por siña otronan ku e mansedumbre di Kristu tokante e hustifikashon di fe i e otro bèrdatnan bíbliko. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke.